ʻosi ʻete nofo paia. Hopoate mo e loto kavea. Taumaiā ʻoku te siʻi mafai ke tatau siʻeta feʻofaʻaki. Taʻahine ʻoku ke ʻiloʻi pē, he ko e vaka ni ia ʻe ʻalu ʻo hē. Pea hifo noa ʻa e mate. He ʻoku moʻui ka te ngali vale. ʻOi, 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 lau fatai, lau fatai, ʻi he hulu, siʻeku ʻofa, meʻa mamahi, meʻa mamahi, meʻa mo koe, taʻahine tangi mai. Meʻa mo koe, taʻahine tangi mai. Fakapō siʻete nofo paia. Hopoate mo e loto kavea. Taumaiā ʻoku te siʻi mafai ke tatau siʻeta feʻofaʻaki. Taʻahine ʻoku ke ʻiloʻi pē, he ko e vaka ni ia ʻe ʻalu ʻo hē. Pea hifo noa ʻa e mate. He ʻoku moʻui ka te ngali vale. ʻOi, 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 lau fatai, siʻeku ʻofa, meʻa mamahi. Meʻa mo koe, taʻahine tangi mai. Tangi mai. Meʻa mo koe, taʻahine tangi mai. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae lava muʻa ke hoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku mau ʻoatu mei heni ʻi he Mōnite kotoa pē. Fakafiefia foki ʻetau toe aʻu mai ki he uike foʻou ko eni. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻa lava ke mahino ʻoku tau kei maʻu pē moʻui lelei ke hoko atu ki he ngaahi fatongia ko ia ʻi he uike ni. Kole pē ke u fakatapu atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, haʻa taki lotu, pea pehē foki ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na, mou kātaki ʻo toki share atu pē ʻetau polokalama ki he lahi taha ko ē te mou ala lava ʻo share atu ʻaki ke ʻinasi ai mo hotau kāinga Tonga ko ia ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni ʻi he polokalama he taimi ni. Fiefia ke u talitali lelei ʻa Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ki ʻAositelēlia. Fakafiefia foki Siua ke lava ke aʻu mai eni ki he polokalama Tufunga Fonua ʻa Loʻau fika 36. Kei maʻu pē mānava moʻui mo moʻui lelei ke hokohoko atu ʻeta polokalama, ngaahi fakamaama fakapolitikale. Fēfē hake Palōfesa? Lelei pē ʻe Tonga, pea ʻoku lelei pē mo e fāmili, pea ʻoku ou fakamālō ʻi he kei maʻu faingamālie, pea mo e tataki mai ʻetau fatongia pea mei hena, pea ʻoku fai ai pē ʻa e fakafetaʻi lahi. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e mahino ʻoku lelei pē meʻa kotoa mei hena. Ko e kole atu pē ki hotau kāinga fanongo, kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻi heʻema talanoa atu, ʻikai ke ongo lelei atu ki hena, pea mou toki kātaki pē ʻo toki fakahoko mai pē, ke lava ke fai ha vakai ki ai lolotonga lele ʻetau polokalama. Ka neongo ia, te tau hoko atu pē muʻa ʻe Palōfesa ʻetau talanoa, ke ta hoko atu pē he meʻa ko ena ta talanoa ki ai Kuo ta ʻosi ala foki he taimi ni ki he ngaahi kupu e konisitūtone, ʻa ia naʻa ta talanoa mai he kupu ʻuluaki, ua, tolu mo e fā, ʻi heʻeta polokalama ko ē uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ou kole atu ke faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga ke ta hoko atu pē he ʻoku tokolahi e kakai kuo nau tohi mai ʻo fiefia ʻi he ngaahi fakamaama ko ia kuo lava ke fakahoko. ʻIo, mālō ʻe Tonga. Ko ia. Molemole pē. Ko e fakafiefia foki ʻe Tonga pea ʻoku ou ako lahi ai pē mo au, pea ʻi he taʻu mai ki he konisitūtone ʻo fononga fakaekupu, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko e tau kau fanongo pē ka ʻoku ou tui ʻoku ta tatau pē ʻeta toe ako, ko e ʻuhinga, hangē ko ʻeku lave kimuʻa Tonga, ko ʻeku ala fakamuimui au ki he konisitūtone ʻi heʻeku kei ako ʻi ʻAtenisi. Ko ia. ʻO ʻalu fakakupu, pea naʻe faʻa ngāueʻaki pē au ia ʻi heʻeku haʻu ʻo ako heni ʻo aʻu mai eni ki heʻeku ʻosi. Ka naʻe teʻeki ai ke u toe fai ʻe au ia e foʻi ʻalu fakaekupu, fakaikiiki, hangē ko ē naʻa ku kamata ʻi ʻAtenisi, pea ko ʻene toki hoko ē. Pea ʻoku ne toe fakamanatu mai meʻa lahi, pea ʻoku tau toe ako kotoa ai, pea ʻoku ne ʻomi ai e ngaahi fakakaukau ki he moʻoniʻi meʻa ko ia kapau he ʻikai ke mahino e konisitūtone mo tau hanga ʻo fakaʻuhinga e konisitūtone ʻiate ia, tuku kehe ngaahi liliu kimui hangē ko ʻeku lave te tau toki haʻu ki ai, ka ʻoku tau lele pē foki eni he 1875 ʻi he foʻi kupu, ʻi he foʻi konisitūtone. Ko ia. Kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo siofi tauʻatāina e konisitūtone ʻiate ia, pea he ʻikai pē ke tau mahinoʻi mo tau maʻu tautolu e ʻū moʻoniʻi meʻa ki heʻetau konisitūtone, he ko ʻetau mahinoʻi ʻiate ia, ʻo fakaʻuhingaʻi ʻiate ia. ʻA e ala lahi ʻo e malava te tau fai, ʻoku kehe ia mei he meʻa ʻi heʻetau fiemaʻu ke ʻai ki ai. Ko ʻetau fiemaʻu mo ʻeku ʻuhinga pē ʻaku ia au, ko e ʻuhinga, ko ʻene fekauʻaki mo e liliu, mo hano liliu, mo e hā ha toe faʻahinga ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻasi he ko e foʻi ʻīsiu kehe ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou feinga au ia ko ē ki ai mei heʻeta fononga mai pē, ke tau ʻalu pē tautolu, hangē eni ia ko ʻetau talanoa ko ē ki he Tohi Tapu. Ē? Neongo ko e konisitūtone, ʻoku ʻikai ko ha Tohi Tapu, ka ko e Tohi Tapu fakapolitikale, fakalao. Ē? ʻI he ʻuhinga, ko ia ʻoku ne tataki. ʻA ia kapau he ʻikai ke tau mahino e konisitūtone ʻiate ia. ʻOsi ko ia pea tau toki sio ʻi heʻene fekauʻaki mai ki heʻetau fiemaʻu ke liliu. He ʻikai pē ke mahino mo maama e konisitūtone. Kapau ko ʻetau ō ko ē ki he Tohi Tapu, ʻoku tala mai ke pehē, ka tau ʻatu tautolu ia ʻo ʻoatu ke tau pehē. Tala mai ke tau ʻalu ki hema, tautolu te tau ʻalu ki mataʻu. He ʻikai pē ke tatau ʻa e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ki ai e Tohi Tapu mo e meʻa ko ē ʻoku ke fakaʻamu ki ai koe. Kae, ʻo leva ke ke ʻalu ʻo fai ʻa e meʻa ko ē ʻoku ne tuhuʻi mai ke tau ʻalu ʻi hema. Kapau ko ʻete feinga ke te mahino, ē? ʻA ia ko e moʻoni meʻa ʻoku ou feinga pē ke haʻu ki ai ʻetau talanoa. Pea ʻosi ko ia pea toki taha fai ʻene fakaʻuhinga, mo ʻene ʻai ʻene liliu, mo ʻene fiemaʻu liliu. Ka ko e ʻū meʻa pē ko ia, ʻa ia ko e ʻū meʻa kehe pē ia mei he konisitūtone ʻiate ia. Naʻa tau ngata he kupu fā. Naʻa tau haʻu eni ki he kupu nima. ʻA ia ʻoku pehē, ko e ʻū kupu mahuʻinga eni. He ko e fuofua kupu eni he tau haʻu mei he kupu ʻuluaki naʻe tala mai ke tau tauʻatāina pea ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. ʻI he fakaʻuhinga e kupu ʻuluaki. ʻA ia ʻe malava pē ke tau pehē, ko e kupu ʻuluaki e konisitūtone, ko e kupu ia ʻoku kau he kupu taʻengata. He ʻoku tala mai he kupu ʻuluaki, he ʻikai pē fakapōpulaʻi mo taʻofi ʻa ʻetau tauʻatāina ʻi ha faʻahinga ʻuhinga, tuku kehe kapau te maumauʻi e lao. Pe ʻoku te fai ha meʻa ʻoku ʻikai ke hoa pea mo e finangalo e ʻOtua ʻi he malumalu, toe foki mai pē ʻi he malumalu e lao. Tau haʻu ko ē ki he kupu nima, tala mai he kupu nima, ʻa ena tau ngata he kupu fā. Talamai ʻe he kupu nima, ʻoku tauʻatāina ʻa e tangata kotoa pē ke fai ʻa ʻene lotu ki he ʻOtua ʻi heʻene fiemaʻu. Ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ʻe taha pē eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ʻikai toe ua e ʻOtua ia he talanoa e konisitūtone, ko e ʻOtua pē ʻoku taha. ʻO fakatatau ki he konisēnisi ʻo e tokotaha ko ia ʻa ʻene fakahoko ʻene lotu, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ē? Pea heʻikai ke ne hanga ʻo ngāueʻaki e foʻi tauʻatāina ko ia, ke ne hanga ʻo fakahoko ai ha ngaahi maumau lao mo ha ngaahi anga taʻefakalotu ʻoku fepaki pea mo e foʻi ʻOtua ko ia mo ʻene tuʻutuʻuni. Pea ke muimui ki he lao mo e melino ʻa e fonua. Ē? Ko e kamata eni ke tau ala mai ko e kupu nima, ko hono folofola mai e foʻi tauʻatāina ki he lotu. Ē? Foʻi tauʻatāina ki he lotu, ka kuo pau ʻoku toe haʻihaʻi mai pē ʻi he foʻi tauʻatāina e lotu e kupu nima, heʻikai ke ke ngāue kovi ʻaki, pe heʻikai ke ke lotu ʻaki koe ko ha ʻaitoli, pe ko e toe lotu ki ha ngaahi ʻotua, ko e ʻOtua ʻoku taha pē. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ʻi he kupu nima. Pea ko e lotu ko ia, ke ne hanga ʻo pukepuke ʻa e lao, mo e maʻumaʻuluta, mo e melino ʻa e fonua, tuku kehe ange ʻa ʻete fakahoko ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua ko ia. Ē? Kupu nima ʻoku ne tala mai ke tau tauʻatāina ki he lotu, tauʻatāina, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne fakapōpulaʻi koe. Kae kehe pē ʻoku ke lotu ki he ʻOtua ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Talanoa. Ē? Heʻikai ke ke haʻu koe ia mo ha toe ʻotua kehe. Pea ko e meʻa ia ʻoku mālie he ko e ʻuhinga, ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai nai ha ngaahi lotu kehe ʻi Tonga ki ha ʻotua kehe? Ko e tali ki ai ʻio. Ko e hā e fakaikiiki ki ai ʻa e lao ki ha kakai pehē? Tau fakatātā hangē ko e Hinitū, ko e kau ʻInitia, ē? ʻI Tonga. Ē? ʻOku ʻikai tala mai he konisitūtone ke tau lotu ki he meʻa ʻoku tui ki ai Hinitū. Ka ko e fakaikiiki e lao ko ē ke u maʻu ʻe Tonga pe ʻoku ʻatā pē ia he ʻoku ʻikai ke tau fakamālohi, pe te tau fakamamahi, pe puke e kakai ʻoku lotu kehe ʻi Tonga. Tuku kehe ʻa e ngaahi lotu tapau ia ʻoku fai ki he ʻotua tatau. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku lotu ki ai ʻa e ngaahi siasi fakakalisitiane kātoa ʻi Tonga, Katolika mo e Palotisani, nau ʻalu pē ki he ʻOtua ʻe taha, ʻOtua ko eni fai ki ai e talanoa. He kuo ʻosi ʻi ai mo e Mosilemi, ko e toe ʻotua ko ia, ʻoku nau talanoa pē ʻi he aofangatuku ki he ʻotua tatau pē ko ē ʻoku talanoa. ʻOku ʻi ai pea mo e Pahaʻula, ʻoku nau toe ʻalu pē mo nautolu ki he ʻotua tatau. ʻOku ʻi ai mo e Jehovah Witness, ʻoku nau toe ʻalu pē kinautolu ki he ʻotua tatau. Ka ko e anga foki e tuʻu ʻoku naʻe muʻomuʻa mai Pahaʻula mo e Jehovah Witness pea ʻoku, ko e kiʻi naʻe faingataʻa pē heʻene kamata, ka kuo moʻui. Pea hū mai Mosilemi, kuo kamata moʻui ka ʻoku teʻeki ke fakaʻatā e Mosilemi ia ke nau ʻalu ki tuʻa. Fai pē nau ngaahi lotu honau. Hangē ko e hala ko ē ʻa e taʻahine kuini kuo hala, Halaevalu Mataʻaho. Naʻe haʻu ki ai ʻa e faifekau Mosilemi, ʻa Peili, ē, Lutui. Naʻe haʻu ki he palasi ke fakahoko ʻene lotu, ʻo folahi ʻene kiʻi kāpeti, ke fai ʻene lotu. Ki he ʻOtua pē ko ē ʻoku lotu ki ai kau Siu. ʻOtua pē ko ē ʻoku lotu ki ai kau Siu, mo ko ē ʻoku lotu ki ai kau Kalisitiane, ʻa ia ko ē naʻe haʻu ʻa Peili ko ē ke fai ki ai ʻene lotu. Pea ʻoku fakakonisitūtone ʻa e foʻi haʻu ʻa Peili. Ko e ouau, ko e founga ʻoku kehe. Talamai he kupu nima heʻikai ke tau fakapōpulaʻi ʻa Peili. He ʻoku lotu ki he ʻOtua ʻe taha. ʻOtua tatau. Naʻe ʻikai ke haʻu ia ʻo fai haʻane angakovi, ka ne haʻu pē ʻo kole ke fai, folahi ʻene kiʻi kāpeti kae fai ʻene lotu ʻi Palasi. Naʻe puke ia he kau leʻo ʻave, ē? ʻA ia ko e foʻi puke ko ia, ʻi heʻetau talanoa ki he kupu fitu, ʻoku ne maumauʻi ʻa e kupu nima ʻo e konisitūtone ʻe Tonga, ē? Kae kehe te u ngata ai, naʻa tānaki mo e fehuʻi, ka tau toki hoko atu ki he ʻoku fekauʻaki e kupu nima, mo e kupu ono, mo e kupu fitu, mo e kupu valu, ko e kamata tau tukituki he ngaahi totonu, ki he fekauʻaki totonu, ki he lotu, ki he fekauʻaki pea mo e tauʻatāina. Ē? Totonu, mo e tauʻatāina, ʻoku na ʻalu fakataha, ʻo fakatatau ki he lao mo e konisitūtone. Pea te tau foki mai ai Tonga. Ko e kupu ko eni ʻe 32 ʻo e Declaration of Rights pe ko e Bill of Rights. Ngaahi totonu. ʻOku ʻikai talamai ia ai ke tau fanongo, mo tau muimui, mo tau pehē ke fai e loto e kakai. ʻE Fatongia. ʻA ia ko ē naʻa ku faʻa talanoa atu ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fanongo mo e ʻomi e kakai ʻo tuʻutuʻuni ke fakalele ʻo ha puleʻanga he ʻoku ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ko e foʻi loi, ko e foʻi ngāueʻaki fakapolitikale. He ʻosi kātoa e ʻū kupu ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke ʻai ke tau taliui ki he kakai. Sio ki he foʻi maʻuhala ko ē naʻe ʻomi ko ē he 2010 hono fakahū mai foʻi meʻa ko ia ʻo liliu halaʻi ke maʻuhala ai e fonua. Ke ʻai ke tuku e konisitūtone ko e meʻa ko ē ʻoku tau fehālaaki ai, sio ki he ʻū meʻa ko eni. Ē? ʻA eni ʻoku ou kamata tukituki atu pē. He ko e meʻa ē, ʻoku malava ke maʻu ai ʻetau tauʻatāina ʻi heʻetau foki ki he konisitūtone. He ʻikai ke maʻu ia heʻetau ʻalu ke fai e taliui mo e loto e kakai, ko e ʻuhinga he loto kehekehe e kakai ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ia ʻe fakalele ʻe ha kakai, ko e puleʻanga ʻoku fakalele ʻe he kau taki fakapolitikale. Ē? Ka te u fakafoki atu. Mālō ʻaupito e Palōfesa, ko e fakakaukau foki eni ʻoku faʻa pē ke fai hono toe kiʻi fakamaʻalaʻala ange. ʻOku ʻikai ke fai ha talanoa siasi heni pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke laveʻi ha faʻahinga siasi. Ka ko e ʻuhinga foki ko e lave ʻa e meʻa ko e lotu ki he ʻOtua pē, ko e ʻOtua tatau pē, ʻOtua pē taha ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi tui ia, ʻoku nau lotu nautolu ki he fuʻu ʻakau, pe ʻoku lotu ki he fuʻu pulu, pe ʻi ai e ngaahi tui ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lotu nautolu. Naʻe hoko pē foki ia ʻi Tonga he taimi ko ē. Naʻe ʻi ai pē e ngaahi ʻotua ia naʻa tau lotu ki ai, hotau kakai kimuʻa pea toki aʻu mai haʻu kau Kalisitiane. ʻA ia ko e ʻeke eni ia ke fakapapauʻi, ko fē ʻOtua ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai, ko ʻene ʻikai pē ke lotu ki he ʻOtua ko ia pea taʻefakakonisitūtone. ʻOtua ko ē ko Sihova Sāpaoti. Ko e ʻOtua ia, ko ia. Ē? Ko e ʻOtua ia ko eni ʻoku ʻasi he konisitūtone ʻe Tonga. Ko ia. Ē? So ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi mai ia mei he konisitūtone, mei he kupu ʻuluaki, toe ʻasi mai he kupu nima, ʻoku tau talanoa tautolu ki he ʻOtua pē taha. Naʻe ngaahi ʻotua kimuʻa. Kimuʻa. Maui Kisikisi Tangaloa. Ko ia. Havea Hikuleʻo. Ē, mo hai fua ngaahi ʻotua ʻu laine Tuʻi Kanokupolu, Tuʻi Takalaua, kehe mei Tuʻi Tonga. Toe nofo e ʻū kolo ia takitaha ʻi ai hono ʻotua. Naʻe hake ake ko ē kau Kalisitiane ia pea kamata ko ē foʻi tau fakalotofonua. ʻOku meimei nofo pē ʻa e foʻi kāinga ia, pe ko e foʻi faʻahinga, pe ko e ʻapi, mo honau ʻotua. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi ʻotua kātoa ko ia naʻe fakaʻauha pea naʻe kau ia ʻi heʻetau tau, ko e tau. Ko e tau ko ē naʻe fai ʻi Tonga ʻoku ou hanga ʻo fakalea, naʻa ku fakalea ʻi he polokalama ko ē taimi naʻe kei lele ai e 88.1 FM ki Tonga ʻi Haʻa Loʻau mo Ui mei Mananga. Naʻa ku hanga ʻo fakalea ko e tau Kaluseti. Ko e Crusade War. Ko ia. He, ʻo hangē ia ko e tau ko ē ʻa e Mosilemi mo e Kalisitiane ʻi ʻIulope he ngaahi senituli kimuʻa. Ē? Ko ia. Haʻu he senituli 10, 11, 12, tau Kaluseti. Tau ʻa e Mosilemi mo e Kalisitiane ko e tau ʻi Selusalema. Ko e tau ko ē naʻe fai ko ē he tau tau fakalotofonua, ko e tau ʻa e Tuʻi Kanokupolu, pea mo e ngaahi haʻa mo e Tuʻi Tonga, pea mo e tau ʻa e Kalisitiane, he ko e foʻi moʻoni e tau Kaluseti. Ko ia. Tau ʻa e Kalisitiane, pea mo e lotu motuʻa. He naʻe iku ʻo foʻu e lotu motuʻa pea fakaʻauha, pea faʻu mo e ʻū lao naʻa tau ʻosi vakai ki ai ʻi he ʻū lao ʻo Vavaʻu, ko hono feinga ke fakatatafi ʻaupito e lotu motuʻa pea taʻofi, pea fakamālohiʻi, pea hopoʻi, pea ʻave ʻo fakaʻilo. Ka ke toe maʻu mai ko ē ke lotu ki he laʻā. ʻO tau foki mai ki he konisitūtone, kamata ko eni ke tau fofoaʻi e ngaahi kupu fekauʻaki mo e lotu. ʻOku ʻikai ke fakaʻatā ia ai ke fai ha toe lotu ki ha ʻotua kehe. Tapu ia he konisitūtone. Pea neongo hangē ko ʻeku lave, ʻoku ʻi ai e Hinitū, ʻoku ʻi ai e Puta ʻi Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke fakamālohiʻi ia ke taʻofi kinautolu. ʻOku tau pehē foki, tauʻatāina ʻa e lotu kotoa pē. ʻIkai. Ko e meʻa ʻoku tala mai he konisitūtone, ʻa e lotu kotoa pē ʻoku fekauʻaki mo e ʻOtua ko Sihova, ʻEloha, ʻElohimi. ʻIkai ko ha toe ʻotua. Ka ʻoku ʻikai ke fakamālohiʻi, he ʻoku ou tui mahalo ko e ngaahi lotu ko ē hangē ko e Hinitū mo e Puta kuo ʻosi Tonga, ka ʻoku ʻikai ke fai hanau ngaahi ouau ʻanautolu. Meimei ko e kau ʻInitia ko e taʻu ʻe fiha ko ʻenau lotu pē nautolu ʻi honau ngaahi ʻapi. ʻIkai ke fai hanau ouau ia Hinitū ʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ia he kakai ʻInitia, ʻoku ou fakatātā ki he kakai ʻInitia. Ko e kakai Siaina he taimi ni, nau tokolahi, ʻoku ʻi ai pē ʻenau ngaahi lotu. Ka mou fakatokangaʻi e kau Siaina. Ko ʻenau ngaahi lotu ko ē tau pehē, ko e fakalea foki ko e lotu ka ʻoku kehe, ʻoku nau ui nautolu ko e philosophy faka-Taoism, ē? Ko e Confucianism. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ko e ngaahi lotu ki he ʻOtua, ka ʻoku ui fakamāmani lahi pē foki ko e world religions, ē? Ke tau sio ki he, ko e kau ʻInitia talu e taʻu eni ʻe fiha ko e taʻu 100 tupu ki he 200 ʻenau nofo ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke nau fai ʻenautolu ia hanau fanga fuʻu ʻai hanau fale lotu. He ʻoku ou tui ʻoku mahino he kau ʻInitia ʻe ʻi ai e palopalema ai fakakonisitūtone. Lotu pē nautolu honau ngaahi ʻapi pea fakataha pē fāmili Manilala ia mo e Pema he ʻaho ko ē. He ʻoku tapu he konisitūtone. Ē? Ka ʻoku ʻikai fakamālohiʻi. Kae ʻoua leva, mahalo ke ʻasi mai ke nau fai ha maumau. Ko e kau Siaina, ʻoku nau lotu pē nautolu ki heʻenau faʻahinga lotu. ʻA eni ʻi he lau filosofia. Ka ʻoku ʻi ai leva e kau Siaina ia ʻoku nau Kalisitiane nautolu ʻi Tonga, pea naʻa nau haʻu Kalisitiane. Pe ko ʻenau liliu ʻanautolu ʻi Tonga, kuo nau lotu, ʻi ai siasi e kau Siaina ʻi Tonga ʻoku nau lotu faka-Kalisitiane. Naʻe kamata ʻanefē, naʻa nau Kalisitiane ʻanefē, ko e ke ui lau ki ai. Ka ko e mahalo, ko e mahino ʻe he kau Siaina e konisitūtone, he ʻikai ke nau ō mo ʻai Taoism, mo ʻai Confucianism, neongo ko e kau filōsefa pē ia, ko e ngaahi filosofi. Ka ʻoku nau fefeka ʻaupito ʻoku ou ʻi Tonga au ia, ʻoku ou fefeka ʻaupito e ʻai lotu ia e kau Siaina he lotu faka-Kalisitiane. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau kau fakatonu lea, pea ʻoku nau ʻosi lea faka-Tonga foki e kau Siaina ka ko e meʻa, ʻoku ou tui pē ʻe Tonga pē ʻoku ou tali atu ko e talanoa. Ka ʻoku ou ʻalu holo au he ngaahi fakatātā pē ke fakamahino ʻa e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki ai. Ko ia. Mahino ʻaupito e Palōfesa e tali ia ko ia pea ʻoku toe mahino ange ʻi he fakatātā ko ē ʻoku ke ʻomai. Ko e ʻuhinga pē ia ke tau fononga fakataha mo hotau kāinga, ka ta hoko atu ki he kupu hoko. Ko e kupu hoko, ko e kupu ono. Ko e kupu nima, ʻoku talanoa ki he tauʻatāina for all men, ki he tangata, pe ko e faʻahinga e tangata. Naʻe hala ʻeku fakalea nai. Naʻa ku pehē ko e kupu kau he kupu taʻengata. Ko ia. Ko e kupu ono, ʻoku kupu taʻengata. Ē? Ko ia. ʻA e kupu ʻo e Sāpate. ʻOku tauʻatāina ʻa e kupu nima, ʻa e meʻa naʻa tau ʻosi talanoa ki ai. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo puʻaki mai e taʻengata. E taʻengata, ko ia. Ē? ʻA ia, ʻi he fakaʻuhinga, ʻoku malava ke hū mai ha toe ʻotua ia ʻe taha. He ko ʻeku ʻuhinga ʻoku malava ke liliu. Manatuʻi ko e kupu ʻikai taʻengata ʻoku malava ke fai hono liliu. Kapikapi, amend, ē? Mo e tānaki. Ko e kupu ko ē taʻengata. Ko e kupu ia ko ē ʻoku fai ai ʻa e pepe, ē, ʻoku fai ai ʻa e tālanga, ʻoku fai ai e fakafehuʻia, ʻOku malava ke liliu ʻi he ʻuhinga fakakonisitūtone, pea ʻi he toe tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻikai malava ke liliu ka, kapau ʻe liliu ʻi he finangalo ki ai e tuʻi. Ē? Ko ia. ʻIkai ke fakaʻatā ia ʻi he finangalo ki ai e Fale Alea. ʻA e kupu ko ē taʻengata. Ko e meʻa ʻoku mālie fakakonisitūtone. Kupu ono ʻoku taʻengata. Ē? Ka ʻe malava ke fai ʻa e kapikapi, tānaki, pe ko e hā ki he kupu taʻengata, ʻo kapau pē ʻe finangalo ki ai ʻa e tuʻi ʻo e ʻaho ko ia. Ko ia. Ē? ʻIkai ko e palēmia, ʻikai ko e kapineti, ʻikai ko e Fale Alea, ʻikai ko e fakamaau. Neongo ʻoku ʻi ai hanau ngaahi fatongia. ʻA ia ko e kupu ono, ko e Sāpate, ʻaho ko ia kuo pau ke toputapu forever. Ē? Ko ia. Taʻengata. ʻIkai ngofua ke fai ai ha ngāue, ʻo ngaahi tōʻonga kehe ʻo aʻu ki he vaʻinga, aʻu ki he fefakatauʻaki. So ko e ʻū meʻa ni ʻoku ʻi ai meʻa ia ʻa ia kuo liliu ʻe Tonga. Manatuʻi ʻoku tau haʻu mei he kupu ki he fakaikiiki e lao, ʻoku malava ʻe he lao ke ne fai ʻe ia e meʻa ʻoku ʻikai felānga mo e kupu. He ʻoku ʻosi fai e fefakatauʻaki ia he Sāpate ʻi Tonga. Ko ia. ʻI he fakaʻuhinga ki he fakapisinisi, ʻikai ke fakaʻuhinga fakapisinisi, ko e fakaʻuhinga foki ki he maʻuʻanga moʻui e kakai. Ke nau lava ʻo ō atu ʻo fakatau mai ha meʻa, ko e ʻū meʻa naʻe ʻatā mai fefakatauʻaki e mā, pea kuo ʻosi taʻofi e mā he Sāpate. Taʻofi e mā, ʻoku ʻi ai e kēfē ia ʻoku ngofua ia ʻo ava ia ʻi Mōlisi. Ko e kēfē ia pea kuo nau ʻi ai, ʻa tui talu ʻoku ʻi heni ʻa ko e mei taʻu kuo ʻosi ko e fiha Kōviti ka nau haʻu ko e tā, 2019, ʻoku lele pē kēfē ia. ʻO pē kakai ia, ʻo iputi ai mo meʻa. Fēfē, foʻi meʻa ko ia, ʻoku tapu ia he konisitūtone, tuku kehe kapau te tau foki mai ki he kupu ono, ʻo e ngaahi liliu, kuo liliu, ka te tau ʻilo ai, ka ko e 1875 foki. Ē? Ko ia. ʻIkai ke ngofua ha meʻa ʻe ha vaʻinga mo ha hā mo ha hā. Pea ka ai ha aleapau fakakonituleki, ha meʻa kuo tohi he Sāpate, heʻikai ke lau ia ʻoku hoko. Ē? Ko ia. Pea kuo pau ke ʻoua ʻe tali ʻe he puleʻanga. Ka fai ha konituleki he Sāpate pe ko ha aleapau, sai. ʻIkai ke tau ʻilo pe ko e tuku pē au ia e foʻi taʻeʻilo ke tau toki aʻu mai ki he ʻū liliu ʻa e konisitūtone kimui, fai ʻaki pē eni ʻetau mahino e konisitūtone ko eni tala mai ka. Ka ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou ʻai, kuo ʻosi hoko nai ha ʻū meʻa pehē ha konituleki he Sāpate, ʻosi mahino eni ʻoku hoko e fefakatauʻaki he Sāpate ʻi Tonga. Ko ia. Fepaki leva ʻa e fakaʻatā ʻa e fefakatauʻaki he Sāpate mo e vaʻinga, ʻoku ʻikai ke faʻa vaʻinga. Tuku kehe ngaahi meʻa ia ko e tau ʻai ʻetau meʻatokoni mo e ʻū meʻa ko ia naʻe ʻū meʻa pē naʻe pau ke fai. Ko e ngaahi kātoanga ʻa e lotu fakaʻatā pē ko e teuteu meʻatokoni, ko e meʻa pē ʻoku mahino. Ko e meʻa ʻoku ou fakamamafa eni ko e fai ha toe faʻahinga ngāue angamaheni, fai ha sipoti, ha faʻahinga founga vaʻinga, fai e fefakatauʻaki he Sāpate. ʻOsi maumau e foʻi konga ia kimui he konisitūtone, ʻa e kupu ono ia ʻi he ʻaho ni. Ē? Ko ia. Naʻe fakangofua ʻanefē te tau aʻu mai ki ai ʻi he tau aʻu ki he ngaahi liliu ko ia ʻamui ia. Ē? ʻOsi fai ha ʻū konituleki he Sāpate, ke u hanga au ʻo ʻilo. Mahalo pē, mahalo pē ʻikai. Kuo ʻosi hanga he puleʻanga fakaʻatā ha ngaahi konituleki he Sāpate, ʻa eni ʻoku tala mai he kupu ono ke maluʻi. Ko e maluʻi kātoa e ʻū toenga ʻoku ou fakamatala ki ai kupu ono, e konisitūtone, ko e maluʻi pē meʻa ʻe taha ko e ʻaho Sāpate ke toputapu ʻo taʻengata. Ē? Ko ia. Heʻikai ke lava foki ʻo fakatoputapu e tokotaha kotoa ia he Sāpate. Ka ko e foʻi konisitūtone ia ke fakalūkufua. Ē? Ko ia. Ko e pē ʻū meʻa heni ʻoku maumau pē ia ʻe Tonga hangē ko e kaukautahi. ʻOku fai pē kaukautahi ia, ʻoku tapu foki he ʻalu ke fakaikiiki e lao, ka ʻoku fai pē kaukautahi ia. Ē? Ko ia. Mo e hā fua e ngaahi meʻa ia, ka ko e ʻū meʻa tefito eni ʻoku ʻi he foʻi kupu ono ʻo e ʻaho Sāpate. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou manatuʻi hake heʻeku tupu hake, naʻe fai ʻa e keli lolo foki ia ʻi Tonga. Ē? ʻA e pehē ko ē ʻoku ʻi ai e lolo. Pea ko e mau, naʻa mau lotu ʻi Saione. Naʻe lele pē foki e keli lolo ia. ʻOku ou tui ko e Sāpate naʻe faʻa tuʻu ai e keliʻanga, ʻa e keli ko ē e fanga fuʻu mīsini he lotu. Ē, ko e ʻuhinga ko e longoaʻa ki he lotu. Ka naʻe ʻikai ke, ʻa ia ko e, ka naʻe ʻi ai e taimi ʻoku fiemaʻu ke fai e foʻi ngāue Sāpate, ko e ʻuhinga ko e fiemaʻu ʻa e foʻi meʻa ko ē, ka naʻe ʻikai ke fai he taimi ko ē naʻe fai ai e lotu. Ē? ʻA ia ko e meʻa leva ko ia ia te tau ʻomai ki he talanoa ko eni, ʻoku kau ia ʻi fē. Ē? Naʻe taimi naʻe tuʻu ai e meʻa keli lolo, naʻe taimi naʻe fiemaʻu ai ke fakamoʻui he Sāpate. Ē? Ko e taimi ko ē naʻe fai ai e lotu, naʻe ʻikai ke, ʻi Saione Motuʻa naʻe fai ai e keli lolo. Ē? ʻI he kuonga ʻo Tupou Fā. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ai e tālanga he ʻaho ko ia. Lava ʻo tuʻu e meʻa keli lolo, lava ʻo lele, ko e lele, ko e ka fiemaʻu ia, taha fiemaʻu ia ke lele, ʻi he mīsini ia, mo e kau tekinisini, ko e ʻaho ko ia. Ē? Mo e kau ngāue fakatekinikale ʻo e ʻaho ko ia, mo nautolu naʻa nau kau muli ko ē naʻe ʻomai. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou hanga pē ʻo ʻohake. Ē? Ko ia. Ko e fakakaukau eni, ē, Palōfesa, ʻoku mālie ʻaupito he foʻi kupu ko eni ko e tapu e Sāpate ʻo taʻengata. He ʻoku ou tui mahalo ko e foʻi kupu eni ʻoku maumau taha, maumauʻi taha ko e ʻi he anga e moʻui fakaʻaho ko e ʻa e kakai ʻi Tonga he tau vakai ko ē ki ai. Ko e ʻaho Sāpate foki ko e tokolahi ai ʻoku ʻi mui ni mai mahalo ko e taʻu eni ʻe ua mei ai nau folau ki Tonga naʻe talamai he niʻihi ai ke mau ō kai meʻakai he Sāpate, pe ko e kai tunu. ʻOku fai e ngaahi kai tunu ia he ʻaho Sāpate. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e ʻalu atu ia ʻa e ngaahi moʻui muli, lahi foki e folau atu ki ai, mo talaange ko e, ʻoku sai pē tautolu nofo he matātahi ʻo ʻai pē tau kiʻi ʻumu ai mo e meʻa ʻoku ʻikai ko ha. Ka ʻoku ʻi ai e ʻū ngaahi meʻa pē, pea toki fai ai pē kaukau tahi ia mo e meʻa, ka ko e taimi foki ko ē, Palōfesa, naʻe tapu hā e Sāpate naʻe ʻikai ke toe fai ha meʻa kehe, ko e lotu pē foki ʻapi ʻo kai pea mohe. Ka ko eni foki ko e ngaahi pisinisi ia ʻoku lele pē ngaahi pā, ko e talamai ko e keita ki he kau folau ʻeveʻeva. Ka ko e hangē ko ē naʻa ke talanoa ki ai he taʻo mā, ko fakangofua atu he taimi, ko e ʻuhinga ko e afā, pea tapuʻi atu he taimi, ka ʻoku kei lele pē mo e ngaahi sēvesi ia ko e ngaahi fanga kiʻi falekai. Nau keita ki he kau muli. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahinoʻi pē he kāinga ia ko e kupu eni ʻoku lahi ʻene maumau ʻi Tonga he, ʻa e kupu ono. Ka kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa te ke tānaki mai ai, pea ka ʻikai pea ta hoko atu taua ki he kupu hono fitu. ʻIa, he ko ʻeku tau sio Tonga ʻoku tau pehē pē ʻoku fakalēvolo, ē? Ko ia. Ko e kai tunu he matātahi, tau sio tautolu ia, ke ʻi ai ha fuʻu maumau ia ai, tatau pē mo e tau kai ʻumu ʻi ʻapi. ʻI ʻapi. Ē? Te kai tunu pē kita ʻi ʻapi he Sāpate, tatau pē mo e ō kai tunu. Ko e sio atu ʻaku ia, ʻoku malava neongo ka ʻalu atu e polisi foki ʻo ke kai tunu mo kaukau tahi ʻe taʻofi koe. ʻOku tapu he lao ia ʻa e kaukau tahi. Ko e kai tunu ia, ngofua pē ia pe ko fē feituʻu te kai tunu ai. Ko e meʻa pē ko e toe ō ko e kai tunu mo kaukau tahi, ka ko e hangē ko e kaukau tahi. Ko e meʻa ia ko ia ia ʻoku naʻe fai pē ia. Tupu hake he kei siʻi faʻa ʻalu au ia ki Houma, mau. Ko e ʻosi pē ko e kai hoʻatā Sāpate ia, ko e toʻutupu ia ʻi Houma, mau ʻalu mautolu ia kaukau tahi. Kaukau tahi. Ko ia. ʻOku pau ke kaukau tahi ko e ō ki ai fakalongolongo pea toki ō longoaʻa pē ʻi tahi pē ʻo feinga ke ʻoua maumau e Sāpate ke. Neongo kuo ʻosi maumau he kaukau tahi. Ko ia. Kau mau atu pē mautolu ia, pea mau foki mai. Tatau mo e ngaahi kolo, ē? Ko ia. Ke ʻoua pē ʻilo, pea ʻoku ʻi ai pē kau polisi ia ai. ʻI Houma ʻoku nau ʻilo pē kau polisi ʻoku fai kaukau tahi, ko e foʻi tuku fakaholo ia ʻa Houma. Ē? Ko ia. ʻAi ʻoku tau pē ʻoku kolo. Ko ia. ʻOku ʻi ai leva e ʻū meʻa ia, ko e fefakatauʻaki, ko e meʻa ia ʻoku tala mai pea tonu ia he konisitūtone ia ʻoku tapu. Tapu, ko ia. ʻA ia ko e Sāpate ia ʻi heʻene fakalea ko e Tonga ʻoku tapu ʻo taʻengata, Pea ʻomai hangatonu heni ʻa e ngaahi fakatātā kuo ʻosi maumauʻi ia ʻi he fefakatauʻaki. ʻOku ʻikai ke maumauʻi ia he kau kautahi neongo ʻoku taʻofi. ʻOku ʻikai ke maumauʻi ia he kai tunu. Ē? ʻOku maumauʻi ia he fefakatauʻaki. ʻA ia kuo ʻosi loi ʻa e taʻengata ia e konisitūtone ʻi heʻene tuʻu ko ia. Pea kuo ava pē ngaahi pā ia ko e ʻai ki he kau pālangi mo e ʻai ki he kau folau ʻeveʻeva. Ē? Ko e foʻi ʻaho pē taha. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ko ʻetau mālōlō, ko e tuʻutuʻuni he Tohi Tapu, kau pē mo ia. Ka ko e foʻi ʻaho pē taha ʻoku fakatupu moʻui lelei ki he fonua ke tau kiʻi mālōlō. Tuku kehe hono ʻuhinga fakalotu. ʻI heʻemau nofo ko ē ʻi Tonga, ʻe Tonga. Ko e ʻaho Sāpate ʻoku ou faʻa talanoa pē au ki ai mo Luseane. ʻA e malava ke tuʻu e meʻa kotoa, pea tuʻu ai mo hotau ʻatamai ʻo tau mālōlō. Mālōlō. He ko e faʻahinga fakalakalaka mo e liliu e ʻaho ni, Mōnite ki he Tokonaki, patopato pē, patopato pē. Ē? ʻOku ʻikai fakamoʻui lelei kia tautolu ko e ʻikai ke tau mālōlō. He ko e ʻaho Sāpate, ʻoku malava ke ō lotu pē taimi ʻe niʻihi ko e ʻaho ia ʻoku ou fiemaʻu au ke mālōlō lelei. He foʻi ʻuhinga ʻa e ʻatamai mo e sino mo e laumālie ʻoku ʻi ai e foʻi taimi mahuʻinga pē. Kapau te tau sio pē he tuku e ʻai ia, ko e hā e folau ʻeveʻeva, ko e hā e pālangi mo e kau takimamata mo e kau kakai ō mai, ko e hā, ko hai kinautolu ki he foʻi meʻa lelei ke tau mālōlō, pea ke fie ʻalu lotu pea ke ʻalu. Ka ʻi ai e foʻi ʻaho ke tau mālōlō, mālōlō e fonua, kiʻi tukutuku hifo e ʻatamai e fonua kiʻi, hangē ko e lau, kiʻi tiuni hifo ke kiʻi lelei hifo ʻoku haipa. Haipa. Ko e faʻahinga sivilaise ʻaho ni ʻoku tau haihaipa pē. ʻAi pē he meʻa kotoa ke tau haihai, neongo ʻoku ʻikai ke tau ifi maliuana mo meʻa ka ko e ʻātakai ʻaho ni ne ueue pē ke tau vāvā pē, haihai ane pē. Ē? Ka ko e foʻi ʻaho pē he tuku kehe ange hono ʻuhinga fakalotu, ʻoku ou ʻuhinga atu ʻi he ʻuhinga fakaemoʻui pē ki he moʻui ʻa e tangata. Ka ko eni ʻoku maumau. Ko ʻetau talanoa ko eni ʻoku lolotonga maumauʻi pē ia, pea ka fai e puleʻanga naʻa nau fakangofua mai, pea kapau kuo ʻosi liliu eni te tau toki ʻalu mai ʻo sio ki ai. Ka ʻoku ou fakafoki atu Tonga. Ko ia, mālō ʻaupito e Palōfesa, ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei ʻaupito ʻa e foʻi konga ia ko eni, ka ta hoko atu taua ia ki he kupu hono fitu. Ko e kupu fitu, ʻoku tatau mo e kupu nima, kupu ono ʻisa. Taʻengata. Sio ki he, ko e ʻū kupu eni ʻoku ou lau, ko e ʻū kupu koula ia ʻo ʻetau konisitūtone ʻe Tonga. Ē? Ko e ʻū golden articles ia ʻetau konisitūtone. He ʻoku ʻi ai e ʻuhinga loloto ʻoku ʻuhinga ai ko ē ʻoku taʻengata, fekauʻaki mo e totonu pea mo e tauʻatāina. Foʻi meʻa ʻe ua ko ia. Ē? Ka kei nofo pē, neongo e totonu mo e tauʻatāina ka kei nofo pē ʻi he fakamaau totonu pe ko e totonu maau. Ko e kupu fitu ʻoku pehē. Kuo pau ke fakalao ki he kakai kotoa pē, all people, ke nau lea, ke nau tohi, ke nau pulusi honau ʻatamai mo ʻenau fakaʻuhinga, pea he ʻikai ke ʻi ai ha lao te ne hanga ʻo taʻofi ʻo taʻengata. Ē? Tatau pē foʻi sētesi ʻuluaki ko ia kupu fitu, mo e sētesi ʻuluaki ko e kupu ono. He ʻikai ngofua, ʻoku ʻi ai ʻa e totonu ʻa e taha kotoa pē ʻo aʻu ki he kiʻi valevale. Kapau ʻoku lava ʻo lea, kapau ʻoku lava tohi, kapau ʻoku lava pulusi, ke ne fakahoko pea he ʻikai faʻu ha lao, ke ne hanga ʻo taʻofi ʻo aʻu ʻo taʻengata. Kuo pau ke ʻi ai e tauʻatāina ke lea, kuo pau ke ʻi ai e tauʻatāina ki ha faʻahinga nusipepa, toe tala mai he sētesi ua ʻo taʻengata. Ē? Foʻi taʻengata ʻe ua, toe kehe ange eni ia ʻi he kupu ono. Sētesi ʻuluaki taʻengata. Sētesi ua, kuo pau ke fakaʻatā ʻa e meʻa ko e freedom of speech, pea mo ha nusipepa, mo ha faʻahinga tohi pē. Toe tala mai ia forever, foʻi forever ē, foʻi taʻengata ʻe ua. Kuo pau ke tau sio fakafoʻi lea ʻo feinga ke tau mahinoʻi e konisitūtone. Ka ʻoku talamai leva he sētesi fakaʻosi ʻisa. Ka he ʻikai ke hanga ʻe he ngaahi tauʻatāina ko ia ʻo taʻengata ko ia, ke ne hanga ʻo maumauʻi ai ʻa e lao ʻo e fakaongoongo kovi mo e loi mo e hā fua. Pea kau ki ai mo hono maluʻi ʻo ʻEne ʻAfio. He ʻikai ke hanga he ʻū tauʻatāina ko ē ʻo maumauʻi ai ʻa e ʻū lao fakaongoongo kovi mo e hā fua, mo e hā fua. Pea kau ai pea mo e lao ki hono maluʻi ʻo e tuʻi pea mo e fale ʻalo. Ē? ʻA ia ko ʻene ʻosi ia ko ē ʻa e kupu fitu. Talamai he sētesi ʻuluaki taʻengata. Talamai he sētesi ua taʻengata. Talamai he sētesi tolu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke maumauʻi ai ʻa e talanoa ki he moʻoni ʻo ha faʻahinga meʻa. He ko e ʻuhinga ʻa e ʻū fakaongoongo kovi mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia, ko e ʻuhinga he ʻoku loi. Kapau te ke lea tauʻatāina ka ke lea moʻoni, pea ʻoku ʻi ai hoʻo fakamoʻoni ki ai, pea ke ʻatā ke ke lea. Nē? Pea toe talamai leva he kupu ko ē tolu. Pea ko e kupu ia ʻoku mālie. Tauʻatāina kātoa, kātoa ʻo taʻengata. Ka ʻo kapau ʻe maumau ai ʻa e lao ʻoku ne maluʻi ʻa e tuʻi mo e fale ʻalo, pea kuo pau leva ke fai e sio ki ai. Ē? ʻOku ngofua pē ke ke fokotuʻu hoʻo fakakaukau, hoʻo tauʻatāina ʻi hoʻo lea, pe ko hoʻo tohi. Kapau ʻoku lavea ai, ko ha meʻa ke lavea ai ʻa e tuʻi mo e fale ʻalo. Ka kuo pau ke ke ʻi ai hoʻo moʻoni fakalao ki ai. Ē? Kapau leva ʻoku ke fai ha meʻa ʻoku maumauʻi ai ʻa e lao ia ke maluʻi e tuʻi ʻoku ʻikai moʻoni. Pea kuo pau leva ke ke fihia koe ia ʻi he foʻi sētesi fakaʻosi. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke fakamahinoʻi heni, ʻoku ʻikai tapu ke ke fakahā hoʻo fakakaukau, kapau ʻoku ʻikai ke ke tui. Ka hangē ko e tō folofola ko ena ʻa e tuʻi naʻe toki fai. Ē? He ʻikai ke tautea koe pea he ʻikai ke talisone koe, kapau ke ʻomai hoʻo ʻuhinga. Hoʻo ʻuhinga, hoʻo fakakaukau pea ke hanga tohi mai. Kae ʻomai ʻi he founga fakaʻapaʻapa mo e fakalao. ʻOku ʻikai ke tui ki he ʻū meʻa he tō folofola ʻa e tuʻi. Ē? Ka ʻoku ʻi ai leva e ʻū meʻa ia ki hono maluʻi ʻo e tuʻi pea mo e fale ʻalo. Kapau te ke tau fakatātā Tonga hangē ko e ʻū anga palakū naʻe fai mai ʻi he Facebook ʻa ngofua hono fakaangaʻi ia e tuʻi pea ke ʻai hoʻo ʻuhinga pea ke tohi tangi. Ka ko e hū ko ē ʻa e meʻa ke ne hanga ʻo fai ʻa e ʻū meʻa ia ʻoku ʻikai fakalao, ʻoku fakaongoongo kovi, ʻoku talanoa. Ko e ʻū meʻa ia ko ē ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai, kuo pau leva ke vakaiʻi ia. Pea kuo pau leva ke vakaiʻi, pea mo e anga ʻo e totonu, mo e tauʻatāina, ʻa e totonu. ʻA e totonu ko e meʻa ko e tuʻi. Ē? ʻA e totonu ko e meʻa ko e fale ʻalo. Hangē pē ko Pilitānia. Ē? Hangē ko e fakatalanoa kimuʻa Tonga. Ko e meʻa ko ē ko e pule ʻa e lao, tatau ʻa e lao ki he taha kotoa pē, ʻoku ʻikai pehē ia ʻi heʻene haʻu ko e faka-practical ki he konisitūtone mo e lao. Tatau pē pe ko fē fonua temokalati, pe taʻetemokalati, pule fakatuʻi fakakonisitūtone, pe ko e pule fakatuʻi taʻefakakonisitūtone. Ē? ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha lao ia ke tatau ki he tokotaha kotoa pē. Hangē ko eni. Ko hono talamai ko ē, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku kehe. Tatau pē mo e Taʻahine Kuini. Ko e ʻū langilangi ko ē mo e ʻū totonu ko ē ʻoku ʻoange ki he Taʻahine Kuini kia Elizabeth ʻoku ʻoange kia Tupou Ono, ʻoku ʻikai toe maʻu ia ʻe ha taha. Te tau hanga fakafekikiʻi pē fē ia, ʻoku tatau e lao ki he taha kotoa, ʻi he ʻuhinga ua naʻa ku fakatalanoa atu ki ai. Ē? Ka ʻoku ou fakafoki atu Tonga ki he kupu fitu ē, ʻoku mālie ʻaupito ʻetau ʻalu atu eni ʻū kupu, ē? Ko e Palōfesa, ʻoku ou kole pē muʻa ke u kiʻi ʻoatu muʻa e kiʻi fehuʻi ko eni, kole mai e tokotaha ko eni ke ʻoatu. Ko e Kineleti, ʻa e hingoa e tokotaha ko eni, ʻoku ne ʻomai, ka ʻoku ne talanoa mai he kupu ono. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u kiʻi fakafoki pē ki he kupu ono, ke ʻoatu ai pē ʻene fehuʻi kimuʻa ke ta hoko atu ko eni he kupu fitu e ngaahi talanoa ki ai. Ko e ʻeke mai Kineleti, pe ʻoku fēfē ʻaho Kilisimasi. ʻE lava ke toe liliu mo ia ke, ʻe lava ke liliu ia ke ʻoua ʻe tapu e Kilisimasi ia hangē ko e Sāpate. Pe ʻoku naʻe ʻuhinga mai Konisitūtone ke tapu ʻa e Sāpate mo e Kilisimasi, pe ko e Sāpate ʻataʻatā pē ʻoku tapuʻi, pe ʻoku totonu ke toe kau ai mo e ngaahi ʻaho ia ko e Kilisimasi. Ko e mālō ʻaupito Kinileti, ko e ʻaho Kilisimasi ia, ko e ʻū ʻaho mālōlō fakapuleʻanga ia. Ē? Ko ia. ʻOku kau ia ʻi he ʻū ʻaho mālōlō fakapuleʻanga. Ē? Ko e ʻū ʻaho ia kuo pau ke pāsia he lao. ʻŪ meʻa ia, ʻū ʻaho ia ʻoku toki tānaki mai ia ki, ʻoku ʻikai ke tuʻu ia he Konisitūtone. ʻOku tuʻu ia ʻi he ʻū kupu ko ē ki he ʻū ʻaho mālōlō. Mālōlō. ʻOku ʻasi pehē ni te tau aʻu atu pē ʻoku ʻi ai e fakangofua he Konisitūtone ke ʻi ai e ʻū ʻaho mālōlō ē Kinileti, ē? Ko ia. Ko e ʻaho Sāpate pē ia, ʻoku ʻaho Sāpate tokotaha pē ia ʻoku tapu he Konisitūtone. Ē? Ko ia. Ko e ʻaho Kilisimasi ia, ʻoku ʻuhinga ia, ʻi he ʻuhinga ko e ʻaho mālōlō, tatau pē ia mo e ngaahi ʻaho mālōlō, ko ena kuo tali ʻe he Kapineti fakangofua mai ʻi he tuʻi, ʻi he ngaahi taʻu lahi, ʻa eni ko ʻetau ʻaho mālōlō ai. He ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho mālōlō, ʻoku ʻikai ke tau toe fai ha meʻa ʻoku tau mālōlō. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke fai ha ngāue, ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he toputapu e ʻaho Sāpate, ka ʻoku ʻikai toe fai ha ʻaho ngāue ai, ko e fanga kiʻi falekoloa, ʻoku ava, ʻoku mālōlō, tatau pē mo e ʻaho Kilisimasi. ʻOku ʻi ai e foʻi fakaʻapaʻapa makehe, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻaho mālōlō, fai kātoanga mo e meʻa ai, ka ʻikai ke tatau ia mo e ʻaho Sāpate, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ia e toputapu e Sāpate, pea ʻoku mālōlō e kakai, ʻoku ʻikai ke toe fai ha ngāue angamaheni ē. Ē, ko haʻu ia ki he ʻū ʻaho mālōlō Kinileti, ē? Ko ia. Ko e, Palōfesa, ko e tokotaha ko Kafoika ʻoku ne hanga ʻo poupou ki he fakamatala ko ē ki he Sāpate, ka ko ʻene comment ʻana ia tānaki mai. Neongo ʻoku ʻasi he Konisitūtone ʻoku tapu e Sāpate ʻo taʻengata. ʻOku ne pehē ʻe ia ʻoku mahinoʻi pē ia he kāinga Tonga kotoa pē. Ko e lao ia ʻoku ʻomai he ʻOtua he fekau ʻe 10 ke tapu e Sāpate pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha totonu ia ke toe tulitonuhia ha taha he taimi ʻoku ne maumauʻi ai ʻa e ʻaho Sāpate. He tapu he fekau ʻe 10 pea toe tapu he Konisitūtone. Ko ia. Moʻoni ʻaupito ē? Ko ia. Moʻoni ia ko e foʻi poini mahuʻinga ia he ʻoku ʻuhinga ʻene tapu ʻia tautolu ʻi heni. Moʻoni ʻaupito ʻa Kafoika. Ko e ʻuhinga ko ʻene tapu he Tohi Tapu. He fekau ʻe 10. Ē? Ko ia. ʻIkai ke u lave au ki ai ʻeku talanoa ʻanenai ka ʻoku tānaki mai Kafoika ia ʻa e foʻi moʻoni meʻa ko ia, ko ʻetau tapu, ko e tapu ko ē ʻi he fekau ʻe 10. Tapu e ʻaho Sāpate ʻo taʻengata. Ē? Ko ia. Pea ʻoku teʻeki ai ke tau sio tautolu ia ʻi he foʻi fakamahuʻinga e toputapu ko ia, ko ʻetau ngaahi mātuʻa pē, hangē ko e ngaahi toʻu, ʻoku ou tui naʻa ku kau ai, pea mahalo pē Solo naʻa ke kau pē ai, naʻe ʻū meʻa naʻa tau sio he ʻū toputapu ko ia he tau tupu hake, ka ʻoku ʻalu foki eni hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Ko ia. Ē? Pea ʻoku tau sio he toputapu ʻi he lotu Siu, toputapu ʻaupito. Ē? Ko ia. Ka ʻoku neongo ko e lotu eni ʻoku ʻi ai e fekau ʻe 10, ʻa e lotu Siu, hangē ko ʻIsileli. Nau tauhi e toputapu, ʻa e Sāpate, nau tauhi ka nau lau foki mei he ʻaho Tokonaki, meʻa ko ē ʻai ko e kehekehe fakaeʻaho foki, hangē ko e meʻa ʻoku ʻai he ʻaho fitu. Ē? Muimui ʻaho fitu ki he lotu faka-Siu ke kamata he Tokonaki. Ē? Ko ia. Tau tauhi mai tautolu meʻa faka-Kalisitiane, tau ʻalu ki he Sāpate. Ē? Ko e Sāpate lotu Siu, hangē ko e lotu ʻaho fitu, kamata mai he Tokonaki. ʻOsi pē ia vete he Tokonaki. Ka ko ʻIsileli, ʻa tau sio ki ai. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ʻikai toe lava ʻe he fonua ko ia ke puke ʻa e foʻi toputapu ko ia ʻo taʻengata. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau ai ʻIsileli, nau tau nautolu he Tokonaki. Ē? He ʻū kehe ʻa loko eni. Teʻeki ai ke ʻi ai ha foʻi ʻaho tapu ia naʻe fai ai e tau ʻa ʻIsileli, nau tuku ʻaupito e tau. ʻA ia, pea mo e ngaahi liliu e ʻaho ni. ʻA ia te tau foki mai leva Tonga. Neongo ʻa e ngaahi meʻa ko eni ka ʻoku tau toe sio ki, ko Hema, ʻe tau sio ki mataʻu. ʻOku haʻu e ngaahi liliu ia, ʻa ē ko ē ʻoku taukaveʻi mai ia ʻe he ngaahi puleʻanga kimui. Ka ko e meʻa pē ʻe foki pē ki he puleʻanga, mo e foki ki he ngaahi kau taki lotu ʻi Tonga. Ko e ngaahi liliu mo e meʻa ʻoku tala mai nautolu ia, ka ʻikai ke fakaava e pā, ʻe mate ai kau pālangi. Sio ki he ʻa ia ʻoku totonu foki ke fefeka pehē ʻākiumeni. Ko e tala mai, ka ʻikai ke mapuni e pā, ka mapuni e pā ʻe mate kau pālangi pea mo e kau ō mai mei muli mo e kau takimamata. Ka hili ko ia, ʻikai ke mate ha taha ia ka tāpuni hifo he ʻaho Tokonaki, he ʻaho Sāpate ʻo tau kiʻi mālōlō. ʻA ia ʻoku toe ʻi ai foki mo e meʻa ʻi Tonga, mahalo ko e ʻuhinga pē ʻū ava e ʻū meʻa ko ia ke ō ki ai kau taki he ʻoku nau faʻa inuinu ai. Ē? Ko ia. Fakafoki atu Tonga. ʻE, Palōfesa, mālō ʻaupito, ko ʻeku foki hake eni ki he kupu fitu, ʻa ia naʻa ke ʻosi talanoa mai ai ʻi he ngofua ke taʻengata e tohi pea mo e pulusi pea mo e lea ko ē ʻa e kakai ke nau tauʻatāina ke nau lea mo e ngaahi newspaper mo e meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai foki e foʻi fakakaukau lalahi ʻe tolu naʻa ke talanoa ki ai ʻi he kupu ko eni ʻoku ne ʻomai ke, ʻoku ngofua e tauʻatāina ke lea ka ʻoku tapu ke te fai e lauʻikoviʻi, pea mo e talanoa ki he ngaahi fakapulipuli fakapuleʻanga, pea mo ha meʻa ʻoku kau kovi ki he maluʻi ko ē ʻEne ʻAfio. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e taha eni ha meʻa ʻoku tukuakiʻi lahi taha naʻe maumauʻi he kau ngāue fakapuleʻanga, ʻa hono tukuange ko ē ki tuʻa ʻa e ngaahi meʻa fakapulipuli ko ē ʻa e puleʻanga. Naʻa ke tui, naʻa ke fanongo pē he Fale Alea ko eni he taʻu kuo ʻosi. ʻA e fehuʻi atu he fakafofonga ʻe taha he Fale Alea, fekauʻaki mo e fuʻu fakamole ʻa e puleʻanga, ʻa e patiseti ʻa e kapineti, kae tuʻu hake e palēmia, meʻa hake ʻo talaange ki ai, ʻoku ke taʻefakalao hoʻo, naʻa ke maʻu mei fē meʻa ko ē ko e meʻa fakapulipuli ia. Ka ko e ʻuhinga ka kuo lahi foki he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē kau ngāue ia he puleʻanga ʻi loto, ʻoku nau laku tavale pē nautolu e ngaahi meʻa kotoa pē, aʻu ki he meʻa fakapulipuli, ngaahi national interest ʻa e puleʻanga ki tuʻa. Ka ko e ngaahi fonua muli ni ʻoku tatau pē, ko e hā hoʻo vakai ki ai heʻene tuʻu ko ē ʻa Tonga ki he foʻi lao ko eni? ʻIo, tau haʻu foki ʻi hoʻo toe ʻomai e fakakaukau ko ē ʻa Tonga he kupu fitu. Ko ia. Ko e konisitūtone. He ko e foʻi fakaʻosinga ko ē ʻo e sētesi tolu. Ko ia. ʻA ia ko e fekauʻaki mo hono maluʻi e tuʻi, ē? Ko ia. ʻOku haʻu ia ki he Privacy Act, kehekehe holo hono ui. Ko e ʻū lao, pea te tau haʻu pē ʻoku ʻi ai ʻa e kupu he konisitūtone ki ai. Ko e ʻū meʻa fekauʻaki ke maluʻi. Ko ia. Ē? Ko e ʻū totonu ʻa e puleʻanga, pe ko e totonu ʻa e kapineti, pe ko e ʻū meʻa ko ia ʻoku fakalao ia, mālie hono fakaʻuhinga ʻena mo hono tālangaʻi fakalao. ʻOku ʻi ai totonu ʻa e tuʻi ke maluʻi ʻene ʻū totonu ko ia he ko e tuʻi. Ē? Ko ia. Pea he ʻikai, ʻi he Privacy Act, ʻi he kupu fekauʻaki mo e ʻū meʻa ʻoku maluʻi pe ko e ʻū meʻa fakapulipuli hono fakalea. Ko ia. ʻOku ʻikai ke fuʻu saiʻia hono ʻai e meʻa ko e fakapulipuli, ko e ʻū, ʻe ko e ngaahi fakapulipuli ia haʻatau toitoi, ko e foʻi liliu fakatonga ko ia ʻoku ʻikai ke ongo lelei. Ko e pehē ko e ʻū meʻa fakapulipuli. Ko e ʻū lao pē ia ʻoku maluʻi. Ke ʻoua ʻe hū ki tuʻa he ʻoku toki ʻi ai pē tā ʻi vā ia ʻe fiemaʻu ai ke hū ki tuʻa fakatatau ki he kapineti, pe ko e tuʻi. Kae fai pē ʻi he ʻuhinga fakalao Tonga, ko ʻetau talanoa ki he Privacy Act. ʻOua ʻe fakapulipuli taʻefakalao. Taʻefakalao. ʻOua ʻe maluʻi taʻefakalao ha meʻa he ʻoku taʻefakalao. Taʻefakalao ia, ko ia. Toʻo e fakapulipuli ia, ko e fakapulipuli, ko e kau toitoi pē fakapulipuli. Ko ia, ko ia. ʻAi pē ʻū meʻa ʻoku maluʻi ko e ʻuhinga ki he malu ʻa e tuʻi, ki he malu ʻa e palēmia, ki he malu ʻa e kapineti, he ʻoku fiemaʻu ia. Ko ia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku fiemaʻu ʻa e ʻū tuʻutuʻuni ʻa e palēmia ke ʻoua ʻe hū ia ki tuʻa kae ʻoua leva ʻoku pehē kuo tā ʻi vā pe taimi totonu pe loto ki ai pe ʻafangatuku mai he tuʻi. Ko ia. Ka ko e lao foki ia ʻo e maluʻi ʻa e ʻū meʻa pehē ni naʻe maumauʻi ia he taʻu ʻe 40. Ē? Ko ia. Ko Samuela ʻAkilisi Pōhiva pē naʻa ne hanga taki mai, pea ne hanga leva ʻo fakaʻaiʻai e kakai, mo fakaʻatā ke nau kaihaʻa mai pea mei loto ʻo ʻomai e ʻū meʻa fakapulipuli ko ia ki tuʻa. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ʻaki ʻa e palēmia, tapu mo ia, hanga leva he kakai ko ē naʻe ʻikai ke tui ki ai ʻo kaihaʻasi mai ʻa e ʻū meʻa ko ē naʻe maluʻi. Ko e toki puleʻanga māʻulalo ia ʻa e puleʻanga ʻoku taʻaki mai e ʻū meʻa ki tuʻa mei he kau ngāue fakapuleʻanga hangatonu. Ko e tuʻunga māʻulalo eni naʻe aʻu ki ai e fonua. ʻA eni ʻoku kei feinga mai ke fakaleleiʻi he ʻaho ni. He ko e kaihaʻasi ko ē ʻo ha meʻa ʻoku maluʻi. Manatuʻi ʻoku maumau ia, ʻosi maumau pē ia heni he meʻa, ʻi he fakalea hono ua, ʻo e kupu tolu, ko e ʻū meʻa ko ia ʻoku fepaki mo e lao. Ko e maumau lao ia. Pea ʻoku toe kau ki ai ʻi he Privacy Act, ʻa e maluʻi ʻo e tuʻi mo e fale ʻalo, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ke maluʻi ʻaki kinautolu. Ē? Ka ko e ʻū meʻa ko ē kuo hoko. Tala mai ia, mo e foʻi malanga naʻe fai, fakanāfala e foʻi malanga ko ia. Ko e foʻi lea totonu ke ʻai ke. Ko hono tala mai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi loto ke taʻaki ʻo taliui ki he kakai, ki tuʻa. Ē? Taliui kātoa mai ʻa loto ki tuʻa, taliui kātoa mai ʻa tuʻa ki loto. Ko e foʻi maʻuhala ko ia naʻe ʻai ko ia ʻoku tau kei palopalemaʻia ai he ʻaho ni. Ē? Pea, ʻe hangē ko ʻeku lave Tonga, kapau leva ʻe ngāue hala ʻaki ia ʻe he kau taki, maʻa e fiemaʻu pē ʻa e kau taki, pea ʻoku maumau pē ai ʻa e kupu fitu ia ai, kuo ʻosi kau ia ʻi he ʻū meʻa taʻefakalao ʻi he sētesi tolu. Ka kapau ko ʻenau hanga maluʻi, ko e ʻuhinga ko e malu ʻa e taki ʻi hono fatongia, pe ko e malu ʻa e fonua, pe ko e malu ʻa e kapineti ki honau fatongia. ʻOku ʻikai ko e ʻai ki heʻenau fiemaʻu ʻanautolu mo haʻanautolu lelei. Ē? Ko e ʻū meʻa ia ʻoku pau ke fakafaikehekehe, kapau maluʻi he palēmia ia ha meʻa ko e ʻuhinga ko ʻene fiemaʻu, ko ia mo ʻene kau pone, ʻoku ʻosi maumau ʻa e meʻa ia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ko eni. Ē? Pea kapau ʻoku ʻai ke maluʻi e tuʻi mo e fale ʻalo, ko e ʻuhinga ko ha ʻū tōʻonga taʻefakalao ʻanautolu ke ʻoua te tau talanoa ki ai, ʻoku ʻosi maumau e kupu ko eni. Ē? Ko ʻetau maluʻi pē tuʻi mo e fale ʻalo ʻi he ʻū meʻa fakalao fekauʻaki mo nautolu. Kapau leva ʻoku nau maumau e ʻū meʻa, ke tau toe maluʻi ai ke hā? ʻOku taʻefakalao ʻenau fai fatongia, tapu mo kinautolu. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia, ko ha lau ʻa ha taha, ko e meʻa ia ʻoku fekauʻaki ʻi he konisitūtone mo e lao. Ē? ʻE, Palōfesa, ʻoku ke meaʻi pē foki ʻa e ngaahi konga ko ē ki hono maluʻi ko ē ʻo e tuʻi. Ki hena, ʻoku aʻu ia ki he taimi foki, kuo kiʻi holo mai eni heʻeku vakai he taimi ni. Ka ʻi he ngaahi taʻu kuo hili he social media, ko e ngaahi tāpasia lahi moʻoni naʻe fakahoko ki he fale tuʻi. Ka ko ʻeku fehuʻi ʻaku ia, ko e fatongia ʻo hai, ʻoku ʻi ai foki e natula pē ia tangata, tautolu e kakai, ʻoku ʻi ai pē taimi tau talanoa pē tau mo lomilomi tohi he Facebook ʻa, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻuhinga ʻe tautolu ia ke tau toe kiʻi tokanga ange ko e meʻa ko ē ʻe maumau ʻi he lao. Ka naʻe totonu foki ke longomoʻui mai ko hai, ko hono fatongia ʻo hai, ke te kiʻi ʻova pē ko ha ʻalu mai tama ko ē ʻo pukeʻi kita ʻo meʻa ke kiʻi. Ko e ʻuhinga pē te tau tokanga leva ko e meʻa ē ke tau ngata ai, ko e meʻa ē uesia ai konisitūtone mo e lao. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia mo longomoʻui Tonga ke lava ʻo ʻilo, ke ʻilo he kakai e meʻa ʻe fai ngata. Ko e lau ko ē ʻa Palato ko ē mo ʻAlisitōtolo, ka maama e ʻatamai, pea ʻikai toe maumau lao e tangata. Ē? Pe siʻisiʻi ʻene maumau lao. Kapau leva ʻoku lahi ʻetau maumau lao, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ke fehuʻi mai ai, ʻoku ʻikai maama hotau ʻatamai. Ē? He ko e meʻa ko ē ko hono tāpalasia ko ē ʻa e ʻū lao ko eni fekauʻaki mo e tuʻi mo e fale ʻalo he taʻu ʻe 40. Pea toe kovi ʻaupito mai ange ki mui he mītia fakasōsiale. ʻE Tonga, naʻe ʻikai ke ngāue ngaahi puleʻanga ia mo e kau ʻAteni Seniale ke fai ha meʻa. Ē? Fatongia, ko e fakamaauʻanga ʻoku ʻi ai e ʻAteni Seniale, makehe, ʻoku ʻi ai pea ʻoku toe tauʻatāina e ʻAteni Seniale pea toe fakatauʻatāinaʻi mai ange he taimi ni neongo ko e konga ʻo e fakamaauʻanga. Ka ko e potungāue ko ē ʻa e lao. ʻA ia ko ē ʻoku ʻi ai hono minisitā. Ko ia. Ko e toe meʻa kehe ʻa e kalauni. Manatuʻi ko e minisitā lao, ʻoku kehe mei he ʻAteni Seniale, ʻoku kehe mei he fakamaauʻanga, fakamaau lahi, fakamaau, ʻa e tuʻi fakamaau lahi. Ē? Ko ia. Sio ki he foʻi kupu ko eni ʻo e lao kehekehe ʻe tolu. Fakaʻatā ke nau fai ha meʻa ki he ʻū meʻa ko eni ʻoku nau hoko ki he fale tuʻi. Ē? Ko ia. ʻIkai ke fai ʻe he ʻū ʻAteni Seniale ko ē ha meʻa, ʻikai ke fai ʻe he ʻū minisitā lao ʻe fiha, ʻikai ke fai ʻe he tuʻi fakamaau lahi. Neongo ʻoku ʻikai ko e fatongia tapau ia ʻo e tuʻi fakamaau lahi. Ka ko e ʻū kupu eni ʻoku nau hanga ʻo puleʻi mo fakalele mo fakaʻuhingaʻi e lao. Ē? Ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē ʻe Tonga, naʻe ʻuhinga ai e angakovi ʻa e kakai. Ko ʻene angakovi pē ʻa e kakai ʻo nau fai e ʻū meʻa ko ia ko e ʻikai maama e ʻatamai, he ʻoku ʻi ai e founga kapau te taʻefiemālie ki he tuʻi mo e fale ʻalo ke te fakahoko ai. Fakatatau ki he konisitūtone mo e lao. Ka naʻe ʻikai ke fakahoko e ʻū founga ko ē. Ka naʻa ku nofo pē au ʻo sio ki hono fakaʻaiʻai ʻaki e loto tāngia mo e loto fakapoʻuli mo e taʻeʻatamai maama ke fai ʻa e ʻū talanoa ko ia. ʻE te u ʻoatu e meʻa ko eni. Neongo haʻaku mamahi ʻi ha taha, pe ko haʻaku fehiʻa, ʻoku tau kei tangata, tau mamahi, tau fehiʻa, pe tau ʻita. He ʻikai pē te u lava au ia ke u lea pehē ki ha taha he pāpiliki. Tatau pē ko e taha ʻoku māʻulalo, pe ko e haua, pe ko e kavatonga, pe ko e tuʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ki he tuʻi mo e fale ʻalo. ʻOku tala mai he konisitūtone, mo e tala mai ʻe ʻAlisitōtolo mo Palato, ko ʻene maama e ʻatamai tangata he ʻikai ke ne fai ha meʻa pehē. Pea kapau leva ʻoku fai ʻe he kakai ha meʻa pehē, pea taʻefai ʻe he ʻAteni Seniale, mo e minisitā lao ʻe fiha, mo e tuʻi fakamaau lahi ʻe fiha ha meʻa. Pea ʻoku ʻikai ke maama e ʻatamai ʻo e kakai fakataha mo e kau taki ko ia. Ē? ʻIo. Pea mo e kau palēmia ʻe fiha. ʻE Tonga, ʻoku ʻosi mahino pē he konisitūtone, ʻoku ʻikai ko ha toe meʻa ia ke u toe ʻalu atu au ʻo fakamatala atu ki he ʻAteni Seniale, ʻa eni ʻoku tau lele mai he ʻū kupu, ko ʻetau haʻu ko ē he ʻū kupu ʻa mahino ko hotau ʻatamai, pea te tau toe fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe fakalongolongo ai e kakai ko eni. ʻIo, he te u ʻoatu ʻe au e tali ko eni naʻa nau fakalongolongo, he naʻa nau tui ki ai. ʻIo. Tali pē ia. Ē? Ko e meʻa naʻe ʻikai ke nau fai ai ha meʻa. Naʻa nau tui pē nautolu ke lau e kakai ki he tuʻi mo e fale ʻalo. Ke maumauʻi e kupu ko eni, kupu fitu. Ē? Ko ia. He ko e foʻi afo pē eni ʻetau ʻalu, te tau talanoa ki he ʻū meʻa naʻe fekauʻaki mo e ʻū kupu ko eni. ʻO fakaʻuhingaʻi pē ʻoku ʻi he kupu ko eni e ʻū meʻa ko ia pe ʻikai. He ko e ʻuhinga pehē ʻe Tonga, he ʻikai fakangofua ʻi ʻAositelēlia ni mo Pilitānia ko e puleʻanga fakatuʻi Westminster, ʻa e meʻa ko ena naʻe fai he taʻu ʻe 40 mo e lau kovi ko ena ʻa e kakai. ʻOku fai e ʻū komeni mo e fakaanga e kuini mo e tuʻi pea ʻoku ʻatā pē ka ʻoku fai e ʻū founga fakalao. Ē? ʻIo. Ko e kapekape fakalielia taha, ko e lea palakū taha, ko e hā fua e ʻū fakatātā naʻe ʻomi, tānaki kātoa he Loʻau mo e ʻū lea mo e meʻa. Ka ʻoku ʻikai ko ha fatongia ia ʻoʻoku mo e Loʻau ke ʻai ke fakaʻilo ha taha mo e meʻa. Ka ko ʻene tala mai ia, hangē ko e lau ʻa ʻAlisitōtolo mo Palato. Ka aʻu leva e ʻatamai e tangata ki he tuʻunga ko ia, ko e hā, kuo nau mamahi, ko e hā, kuo fakapōpulaʻi kinautolu, hangē ko e ngaahi fakapōpula, pea mo e fakamamahi ʻoku fai he kau taki ʻo e ngaahi fonua, ke nau ʻi ai ai hanau totonu ke nau lau pehē, ʻikai. Ko e ʻita pē ia ko e ʻuhinga ko e taʻeliliu ki he pule ʻa e kakai, ʻū meʻa ko ena ʻoku malangaʻi. Ko e ʻita pē ko e ʻuhinga naʻe tōnounou ʻa e tuʻi he meʻa ʻo e pasipoti. Ē? ʻIo. Kae fakatonuhiaʻi ange leva e ʻū meʻa ko ia. Kapau naʻe hanga he tuʻi ʻo tāmateʻi noaʻia ha taha. Fai ha ʻū anga palakū ki he kakai, naʻa ku poupou au ki he kakai ko eni naʻa nau fai e ʻū meʻa ko eni ʻe maumauʻi ai e ʻū kupu ko ē. Ka ko e ʻū tōnounou ʻa e tuʻi, ka naʻe ʻi ai mo ʻene ʻū ngāue lelei. Ko e meʻa ko ē ʻi he faʻunga e fonua mo e tala ʻo e haʻa mo e kāinga, ko ʻetau fengāueʻaki, Ka hoko mai ha ngaahi meʻa pehē ki ha taha hotau kāinga, pe ko e taha he haʻa, pe ko e taha he faʻahinga, taha hoto ʻapi. Ka ʻoku ʻikai ko ʻete tuʻu hake ʻo tāmateʻi e tokotaha ko ē ko e ʻuhinga pē ko haʻane tōnounou. Tuku kehe kapau naʻe fai he Tuʻi Tupou Fā mo Tupou Nima ha ʻū anga palakū, ʻoku ʻikai ke tau toe pehē tautolu pe ko e hā nautolu. Ka naʻe teʻeki ke nau fai ha ʻū anga. Kuo pau ke tau fua, ka ko e ʻuhinga ko e faʻahinga fakaʻuhinga mo e ʻatamai fakapoʻuli naʻe fai ʻaki e tataki he taʻefānoa, ne hanga leva ai e kakai ke nau fakapoʻuli. Ē? ʻA ia ko e meʻa ē ʻoku ou fakafoki atu ko ē. Mālō ʻaupito, ē, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e miniti ʻe 8 ko eni ʻoku toe he taimi ke te lava pē ʻo aʻu ki he kupu hono valu. ʻA ia ko e kupu fakaʻosi te ta kiʻi lava ʻo talanoa ki ai he ʻaho ni, pea ta toki hoko atu leva fakamāʻopoʻopo ai. Ko e kupu valu, ko e kupu ia ki he tohi tangi. Ē? Ko ia. Ko e kupuʻi lea ko ē ʻa e konisitūtone ke tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi pea tau fakaʻuhinga. All people. Kakai kotoa pē. Hangē ko e kupu fitu, kakai kotoa pē. ʻOku ʻikai laulanu ha foʻi kupu ia. Ka ha meʻa ʻoku ne tuhuʻi ha foʻi meʻa, ʻoku ʻi ai ʻene ʻuhinga ki ai. Tala mai kakai kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻenau totonu. Tau talanoa ki he ʻū totonu mo e tauʻatāina. Ke nau tohi, pe ko ʻenau tangi ki he tuʻi, mo e Fale Alea, fakahoko kiate kinautolu ha ngaahi meʻa ʻoku hā mai kiate kinautolu, ʻoku nau taʻefiemālie ki ai pea ʻave ki he tuʻi. Ha faʻahinga meʻa, pe ʻoku ʻikai ke tala mai ia pe ko e hā. Kapau ʻoku ke taʻefiemālie ki he tuʻi, fai hā, tangi ki ai, talaange ki he tuʻi ʻoku ke taʻefiemālie ʻi ha ʻuhinga. ʻUhinga lelei, ʻuhinga maama. ʻOua te ke tangi ki he tuʻi ʻo tohi ki ai ha meʻa maumau taimi mo e mole taimi e tuʻi. Ē? Ko ha meʻa mahuʻinga ʻoku ke sio ki ai, pea ke tohi ki he tuʻi mo e Fale Alea. Ē? Fai he founga melino, fai he founga ʻoku ʻikai ke hoko ai ha maumau, fai he founga ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki ai ha meʻatau. Ngofua ke ke tangi ki he tuʻi, ngofua ke ke tohi, ngofua ke ke kole appointment ki he tuʻi ʻo ʻalu ʻo talaange hoʻo taʻefiemālie. Ka ko e meʻa mahuʻinga ki he fonua, ko e meʻa maumau taimi mo e kiʻi meʻa pē ʻaʻau ho fiemaʻu mo. Pau ke ke hanga fakamahuʻingaʻi kātoa e ʻū meʻa. Ka kapau ko e meʻa ia ke lelei ki he fonua. Kapau ko e meʻa ia lelei ki he tokolahi, pe ko e hā fua e ngaahi kupu ʻoku ke taʻefiemālie ki ai. ʻOku ʻikai ke tala mai he kupu valu ia ke fakangatangata hangē ko ʻeku lave. Hangē ko e tohi tangi ko eni ʻa eni ʻoku taki mai ai ʻe Lord Lasike mo Lord Tangi mo e fofoʻanga ē. ʻA eni ʻoku fai ai e felauʻaki, ē? ʻOku ou sio hifo au ia ki he ngaahi tālanga pē se Loʻau, ʻoku ou tuku pē au ia ʻai ke nau fakaanga mai mo e meʻa ko e kapekape pē mo e lau kovi ʻoku ou ʻalu atu mo e ʻalu atu e kau moderator, toʻo tuku pē ke nau ʻomai ʻenau fakakaukau kae ʻomai ʻuhinga. ʻE Tonga, fai atu nautolu ia ʻi tuʻa māmani. Ē? Ko e ʻuluaki, tala mai he kupu valu, tangi pē ha faʻahinga taha ʻoku tangi. Ko e meʻa ko ē ki hono tali ko ē hoʻo tangi, ko e meʻa ia ʻa e tuʻi mo e fakataha tokoni, meʻa ia ʻa e palēmia. ʻOku ʻikai tala mai ʻe tapu e tangi ʻa e nōpele ko ē, ko e ʻuhinga he ʻoku hā, tapu e tangi ʻa e palōfesa, tapu e tangi ʻa e hauā, ʻikai. Ko e toko nima pē ʻoku nau lava fakahū ha tohi tangi. Ē? Toko nima ʻo fai hake ki ʻolunga. Pea fakahoko mai kiate au ʻe Lord Lasike pea mo e kau fokotuʻutuʻu meʻa ʻi Tonga he uike ni ʻoku maau e tohi tangi ke ʻave he Falaite ko eni ʻe Tonga. Ē? Pea ʻoku nau tokanga ke fakamoʻoni e kakai. Ē? Pea u talaange leva e meʻa ko eni. Toko nima pē ke fakamoʻoni ha tohi tangi pea ʻave kuo ʻosi fakalao. Ē? Ka ʻoku ou fie fakahoko e meʻa ko eni, naʻe ʻosi fakahoko mai ko Lio ʻanenai. ʻO fakahoko kia nautolu, fakahoko mai ke nole ʻene polokalama. ʻOku ou talaange. Toko ono pē fakamoʻoni he tohi tangi. ʻAi pē ke kiʻi ʻova he toko nima. ʻOva ka foʻi taha. Tānaki mai pē foʻi toko taha ki ai ke tau kiʻi ʻova ke hangē ʻoku tau kiʻi fakaʻapaʻapa ʻoku tuʻu he toko nima. Ē? Ko ia, ko ia. Ke fakalao pē. ʻOua te fakahela e kakai, meʻa mai kakai. ʻOua te ʻai ke fakavaveʻi. ʻAi ke fakavaveʻi. Naʻe ʻosi fai mai pē fuʻu ngāue. Ko e ʻuhinga ko ē ke ʻoua te fai ha toe ʻai. Ē, ko e māhina ʻene fie ngāue ki he tohi tangi. Pea ko e ngaahi fakakaukau fuoloa pē ia. Pea hū mai ʻa Lord Lasiki ʻo fakahoko. Ko ia. ʻOku ou talaange toko ono pē kau fakamoʻoni. Pea tau ʻalu fakatatau ki he lao. Pea tukuange kakai ke tauʻatāina. He naʻe fai e fuʻu tālanga lahi ai. Ka ko ʻetau ngofua ʻi he konisitūtone he kupu 8 ke tau tangi. Ko e tangi. ʻOku ʻikai ko ʻetau fokotuʻu atu ha meʻa ki heʻene ʻAfio mo e fakataha tokoni mo e palēmia mo e Fale Alea ke nau fai, ʻikai. ʻIkai ke tau pule tautolu ki ai. Ka ko ʻetau fokotuʻu atu. Feʻunga pē ʻa e foʻi toko ono ko ia. ʻA ia ko e kau fakamoʻoni, kapau te mau kakato e foʻi toko ono, ʻo maʻu e taimi ki he Falaite. Ko au pē, ko Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ko Palōfesa Malakai Koloamatangi, ko Lord Lasike, pea mo Lord Tangi, mo Kenolo ko ia ʻoku ne fai holo e ngāue. Foʻi toko ono ia, ke fakamoʻoni ke ʻave tohi. Pea ko e kakai kotoa pē ʻoku tui ki ai Tonga. Pea nau poupou mai. He ko ʻemau ʻave ʻa e leʻo e kakai ʻoku nau tui ke toe fai ha vakai ki heʻetau foʻi faʻunga fakapolitikale. Pe ko e hā e meʻa ia ʻe finangalo e tuʻi ke fai, ʻoku ʻikai ke kau ai, pea kapau ʻe tala mai ʻe ia ʻikai kuo ʻosi feʻunga pē. Sai. Ē? ʻOsi lava lelei. Ka ko ʻatu pē ko e fakatātā ke mahuʻinga ʻo e kupu 8. Pea ko e meʻa ko ia naʻa ku ʻosi lave atu ki ai Tonga, ko e meʻa ia naʻe fakaʻatā mai ia ʻi onopooni ʻi he Magna Carta he senituli 13, ʻa e fuofua ʻai e meʻa ko e tohi tangi ʻi Pilitānia. Ko e konga fakatemokalati ia ʻo e Bill of Rights, pe ko e Declaration of Rights, ko e ngaahi totonu. Ka te u fakafoki. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui kuo mahino lelei ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni kuo ta fai ki he kupu 5, 6, 7 pea mo e 8. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi mai hotau kāinga ʻi he ngaahi kupu ko eni kimui ni. Ka ʻoku ou ʻoatu pē ke fai ha fakamāʻopoʻopo, ko e kimuʻa ke ta māvae he hoʻatā ni, ta toki hoko atu he ngaahi kupu ko ē, he kupu 9 ʻi he polokalama ko ia Mōnite uike kahaʻu. Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fakamālō atu he maʻu faingamālie. ʻOku ou fakamālō atu ki he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku nau meʻa mai. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga pē ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻa e haʻu māmālie pē, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku tau maʻu tatau ki ai, ʻa e toe tānaki mai ʻa e ʻū fakakaukau mo e ʻū ʻilo ki heʻetau mahino, pea tau toki takitaha fai hono fakaʻuhingaʻi mo tau ngāue fakatāutaha ki ai, ki he mahuʻinga ʻo e foʻi tukutukulau meʻa ko eni ʻi heʻetau konisitūtone. Ko eni kuo tau aʻu mai eni ki he kupu 8, tau ʻalu ʻalu pehē, pea ka tau toki hoko atu ʻi he Mōnite kahaʻu Tonga, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito e Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani. Fakamālō lahi atu he polokalama fakafuofua ko ē kuo fakahoko he ʻaho ni, ngaahi kupu e konisitūtone kuo ta talanoa ai. Ka ta toki felōngoaki ʻi he Mōnite ko ia uike kahaʻu, ʻi he polokalama Tufunga Fonua ʻa Loʻau. ʻOfa atu. ʻOfa atu, mālō. ʻIo. Ko e ngata ia hoʻomou polokalama ko ia he ʻaho ni pea mo e Tufunga Fonua ʻa Loʻau. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e polokalama ko eni kuo ma fakahoko atu pea mo e Palōfesa ʻi hono talanoaʻi ko ia ʻo e kupu hoko atu e talanoa, he kupu 5, 6, 7, pea mo e 8. ʻI he fononga ko eni te tau fakahoko mo e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, te tau hokohoko atu ʻi he ngaahi kupu kotoa pē ʻo e konisitūtone, hangē ko ena ma talanoa ki ai, kuo ʻosi ʻa e ngaahi talateu, pea ʻosi mo e ngaahi talanoa fakahisitōlia fekauʻaki pea mo hotau konisitūtone, aʻu ki he lao ʻa Vavaʻu, pea kuo ma aʻu mai eni ki he kakano ko e konisitūtone, ngaahi kupu, ʻa ia ko e kupu 1 ki he 4 he polokalama kuo ʻosi, ko e kupu 5 ki he 8 ʻi he polokalama ko eni ʻo e ʻaho ni. Fakatauange pē naʻe fakafiemālie kiate kimoutolu e ngaahi fakamatala ko ia kuo ʻoatu he Palōfesa, Pea toe mahino ange, tau toe felōngoaki pē ʻi he Mōnite ko e uike kahaʻu, mo ʻetau polokalama Tufunga Fonua ʻa Loʻau. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, ko e fakamanatu atu pē, ko ʻetau polokalama hoko ʻe toki ʻoatu ia ʻi he pongipongi Pulelulu, ʻa ia ko e taimi 10, ko e Fatufonua ia foʻou, pea mo Piveni Piukala, taimi hoko ko ia ʻo e 2, ko e polokalama Pulutousa ia, pea hoko leva ʻe 4, ʻi he Pulelulu pē, ko e ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi. Ko e Tuʻapulelulu leva, ko e Langa Fonua ia ʻa Leimātuʻa he taimi 7 efiafi. Ko e toenga e ngaahi polokalama, lava ke ʻoatu mei heni, ia maʻa kimoutolu, pea mālō ʻaupito siʻomou meʻa mai. Fakamanatu atu pē foki kāinga ʻetau kautaha ko ia ʻoku nau tokoni mai ʻi heʻetau ngaahi polokalama ke fakahoko atu ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku mau fakahoko atu ʻi he uike kotoa pē. Kinautolu kotoa pē ngaahi kautaha ʻoku nau tokoni mai ki hono sponsor ko ia ʻetau ngaahi polokalama, kautaha finance ko ia ʻa Sitaleki Tupou, South Pacific Loans, ʻa ia ʻoku nau tuʻu ʻi Manu Uelingatoni pea mo Cavendish Drive. Kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga ʻi loto ʻAokalani pe ko Nuʻusila, ʻoku ke fiemaʻu haʻo paʻanga fakavavevave, fiemaʻu ke fakatau haʻo meʻalele pe fiemaʻu ke fakatau haʻo ʻapi. Pe te ke fiemaʻu pē ha faʻahinga tokoni fakapaʻanga ke tokoni kiate koe ha faʻahinga fiemaʻu vivili. Ko e South Pacific Loans, ko e kautaha eni kuo lauitaʻu pea fuoloa ʻenau tokoni ki hotau community Tonga pea mo e community Pasifiki ʻi he finance. Ko e telefoni faingofua taha ʻoku ui ko e telefoni ʻo e fakamoʻui, te ke lava ʻo lea hangatonu ai kia Sitaleki Tupou. 0800 88 98 88. 0800 88 98 88. Ko e fika telefoni ia te ke lava ʻo talanoa ai ki he South Pacific Loans. ʻOatu foki e fakamālō lahi ki he kautaha ko ia ʻa Faustina Construction ki Utah, ki Salt Lake City, Utah. Ki he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku nau faʻa tokoni mai ʻaki ki heʻetau ngaahi polokalama, ko e kautaha langa eni pea mei Salt Lake City, Utah, lava ke tokoni kiate koe he ngaahi fiemaʻu langa kotoa pē. Langa fale, langa teki, fiemaʻu laʻi sima, fiemaʻu ke fakahoko haʻo ngāue, pe ko e sitapaʻi ho laʻi sima, pe ko ha pē ha faʻahinga ngāue langa te ke fiemaʻu ke nau tokoni atu kiate koe. Fetuʻutaki kia Sione ʻAholoka Tonga ki he 801 425 5600. 801 425 5600. Ko e None Kiti Kava Trading, ko e kava eni ʻa e fāmili Lisala, ʻoku ui ko e None Kiti Kava Trading, te ke lava ʻo maʻu mei ai ʻa e kava Tonga maʻa, pea kona, pea ngaahi taʻu ko ē ʻoku tō ai kava ʻoku fuʻu lahi ʻaupito. Taʻu ʻe 5, taʻu ʻe 7. Te ke lava pē ʻo ʻahiʻahiʻi e kava ko eni, haʻo tā ki he 021 0244 9168. 021 0244 9168. Telefoni ki ai ki he None Kiti Kava Trading ʻi haʻo fiemaʻu kava Tonga.